Lus tshaj qhia, qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws paub hais tias Tooj Choj Vaj tau tag sim neej lub 11 hli ntuj tim 7 xyoo 2019 no lawm. Tsev neeg yuav muab coj los ua kab li kev cai rau lub 12 hli ntuj tim 6 txog tim 9 xyoo 2019 no. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tuaj nrog peb hlub peb txiv los yog peb tus tij laug ua zaum kawg. Yog muaj lus nug dab tsi, hu rau cov xov tooj raws li nram no. Nyob rau hauv Fresno, California, Vam Lis Vaj, 559 779 0451. Nom Yeej Vaj, 559 301 4345. Txooj Kuam Vaj, 559 960 5103. Nyob rau sab qaum teb Saint Paul, Minnesota, hu rau Txawj Cai Vaj, 651 366 8413. Cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej yuav tuaj nrog peb saib peb txiv los yog peb tus tij laug no ua zaum kawg ntawm nws lub neej.